Morning, Amarawi. Morning. Little Sunday, mamawa. Zosatira sama yangu, Justice Talimanja Anabel, akungodikira chabe formality ya Lamulo, Malawi Electoral. Peter Professor wapambana alikutali kwambiri, kutali to 60 something percent. Ndenga kale ena kaya kufuna sinte from which figure? Because it's 4.6. That is done. Then there will be additional transfers and the like. Let us say 400,000, which will make it 5 million voters. In that case, Peter is far much ahead of Chakwera. Ambira chita concede defeat. Chimene akulephera pa chifukwa chakuti akuluakulu ena ku army akuona kuti ntchito zawo zatha, ndi akuluakulu ena ku polisi akuona ngati ntchito zawo zatha, ndi akufuna kuti achite delay kuti achite transfer, ang'ambe mafairo mota kuwotcha mafairo, awotcha mafairo ambiri koma siziwathandiza, akuwotcha usiku, akuwotchera kutali, akumachosa ma-offices. Tikuziwa zonsezi. Kaya zakuti akutulusa ndalama, wina anatulusa ndalama zana, galimoto anakaisiya ku Mwanza, wapita nazo ku Tete, kunali wina anamuyimbira anzake anazamtenga pa boda pacho. Zonsezo tikuziwa. Andi nyumba imene asungira ku Tete tikuiziwa. Akufuna kaya maplani yakuti kaya chani, tikuziwa zonsezo. Tikuziwa maplani awonse, koma ifeyo tikunena kuti izozo ayi. Ife tikunena zakuti Professor Peter Arthur Peter Mutharika wina chisankho, achite declare bwinobwino, andizochedwesa izi zizapasiswa kuti anthu akwiye. China chimene ndimati ndichenjeze MCP anyamata ino amene mufuna musinthe mafika. Satirani ndondomeko imene wapangazano zikhale poona kuti ine zandivuta ching'oma ndani awa chityora wosambira kakumbize ambira anena kuti akuluakulu, when we have lost. It's not the end of the day. Kodi oluza tundambiri pamasankho a MP mkutu yoaluza, pamasankho a president mkukana, pamene chisankho chache chimakhala chake ndi chiti. Chifukwa so 2019 2020 chisankho cha president mnachikana, chisankho cha ma MP ngakhale panali zambiri zovuta mnachivomereza, panopo cha MP ndi chimene chavuta kwambiri because ma presiding officer ambiri anali ogulidwa. Tikuziwa china chilichonse chimene anapanga, koma simukunena mungonena chokhacho cha Peter Mutharika, chokhacho always cha Peter Mutharika, always mukangana ndi munthu alipe moti munamikira ambiri wakuti apikisane pa mpando president, ena angorarata yeya angorarata ma press conferences, koma yalipe sakwayankhai mwalepera manena kuti ayayi uku kuchoka mbiri ndefe tipambana. Simunaziwe anga imene ili pa grassroots. Panopo ndikuchenjezeni akuluakulu a MCP akuziwanikale mulipo 10 and President Chakwera mbale wanga timakukonda anine, timakukonda anife Amalawi. Anawa asakupwetekeseni, anawa azachita kuvulidwa malisecho kwaenda nawo mtauni umu kuti aliyese aone anthu amene aononga dziko la Malawi. Pafike pamene popo ndithu zoona, pamene fe tikuwakonda. These are our brothers, our own blood, and we love them. These are young men with a vision. Koma ufuna onongese Malawi chifukwa chakuti ma-girlfriends awo tikwaziwa twanyamata ake, andi anakondwa kwambiri akuti ine athananane akuti ine athananane, pamene ndikuziwa china chilichonse.
chimene ndikuziwa chimene mnapita mmankhwala mwanu mucha believing in majuju anu aja ndikuziwamo. Zimene mnapanga zonse zija zoyipa ine ndikuziziwa. Ndrama zimene mnatha mmalo amene mmakumanirana, mmalo amene mampasa ndrama munthu uja kuti asokoneze ma presiding officers amene anapanga zonsezi kwagula anthu village by village kuti asachite zonsezi ndikuziwa bwinobwino. Sinofuna kunena zanga inayi. Chonde Professor Arthur Peter Mutharika wawina chisankho mosabera mosaonjezera chifukwa chakuti there is anger, general anger, whatever, what is on the ground, not whatever, what is on the ground inosinkuziwa kuti munene kuti tivoteso ndi mulakwisa zinthu malai muno or not be well. People contribute drama kwa Peter kuti apangire chisankho. The whole country will contribute and it will be in billions now. You are making things worse. Ngati muganiza kuti opposition izakhala ilibe drama inuyo mzaba zaboma. Iwarani nditu iwarani panopa nthazakuya kopya ndiposo simuzapeza vote even percent region pano simuzapeza vote ngakadi mozi. There mukaruza second time anthu azakugwirani kukupangani mariseche kukuyenda nanu mtauni madistrict wonse muli mariseche hata kuzozani ziuchi zitapwe ndikukuzani zimene mukupanga is a very dangerous scenario, political scenario. We want Malawi to be peaceful. We want Malawi to enjoy the spirit of multi-party democracy. Arthur Peter Mutharika anthu ino anakupasani paize atangomva kuti waruza he handed over, iye anapita kukusirani zonse, anakalowa nyumba yosasirize yosamanga, anakalowa anthu ali kukakhala mmene kuja chete osachita komenti osatukwana munthu. Koma inu ndi amene mwapita ku parliament ino akukuziwani muruza zinthu zanuzo akakugwirani pa second round imene mukunenayo azakugwirani nonse mzaenda mariseche mtaunimo tikukuziwani panyamata ino mulipo 10 amene muupanga isisi mulipo 10 aku parliament tikukuziwani. Ndeno chatasiyanizi Abel Mtalimanja wakuuzani kuti yeyo apanga a will of the people because she's a Malawian, she's a mother, ndi munthu obereka ali ndi ana safuna ana zavutike chifukwa cha anthu inu 10 inu. Chonde awo ndi mawanga osiriza. Chonde sindine naso zambiri kukhuzana ndi anyamata inu 10 ndi magirlfriends anu. Tikwaziwa magirlfriends anu nawo sazagwidwa kuyenda mariseche mtauni mukapita ku chisankho cha second icho apapa vomerezani zite bwino ndino azanthu inu, our own children, our own brothers, our own sisters. Musamuonongese President Chakwera Chonde, muvomereze kuruza. This is not the end of the world. 2030 mukozeke bwino anthu amene pano maona ngati ndo akuzondani akuzaso zakhala ndi inu kuwina chisankho. In politics there's no permanent enemy, no permanent friend. Anzanu amene matirenu ma enemies anu mawa zakhala anzanu, musamada anzanu chifukwa chakuti inu mufuna mudye lero mukondwerese zimene mukupangazo ayi mupwetekesana enake magirlfriend andi makolo awo apwetekedwa pa zinthu zazi. Tikukuziwani twanyamata ino zimene mukupanga tikukuziwani anthu bwino china chilichonse zimene mukupanga. Mumapereka ndrama kuti azikulipirani makatapira kuti mulemere zonsezo tikuziziwa. Muzafa ifa ya udyo chifukwa akangokuyendesani mariseche the whole Malawi, you never be at peace and you never live in peace. Tukukuzani
chonda abale anga chisankho ichi wawina ndi Professor Arthur Peter Mutharika. It's very clear, district by district, polling center by polling center, constituency by constituency. Nde abera pati akuluakulu Peter akabere chisankho zona ndithu Professor Arthur Peter akabere chisankho choti aufuna kukhala president zona at that age and wisdom. Ndi akavutike basa ari kumangochiko bera ndi chisankho pamverapo, bera ndi chisankho pakasungu inipo, bera ndi chisankho pakamenya ndizona Peter ngapange zimene. Anthu mukumulakwira kwambiri, mwamtukwana mwamunyoza ena amene ndikunenera pano mufuna mukulakalaka paka mtandipa ine bwerani mzandipe ndilipo mpano ndikuuzani mapo aka amene kuti mbwere mzandipe ine ndikukuuzani a vision. Even maprofeti anu ayamba nawonso kuvomereza kuti zinthu mwaluza, kuti mulungu awauzaso kuti mwaluza. Vomerezani chifukwa ndi amene madalira, ndi amene anali mulungu wanu, ndi wakuuzani mulungu wanu kuti mwaluza. A President Chakwera timakukondani, chonde a President anga chonde tauzana Nyamata. And you have a vision, a very clear vision for this country, and you are still young, and you can be the president again. Nobody can refuse that. Tavomerezani kuti anthu azakukondeni, anthu akonda Peter chifukwa chakuti anavomereza kuwina kwanu, ngakhala naziwa kuti ambera kuwina kwake kwa 2019, anamberaso kuwina kwa 2020, anawinaso chisankho chicho. Mwagula anthu kuti azimtukwana, mwagula anthu. You have created so many political parties to fight Professor Arthur Peter Mutharika. Mwalepera chonda abale anga, ndrama za boma za anthuzo sikukomadi koma there's tomorrow, there's always tomorrow. Vomerezani Peter wawina achakwera, vomerezani. Take a microphone, call for a press conference today and or tomorrow. You are a hero, achakwera. You are a hero, I'm telling you. Koti damuza kamuzu isi. Lemba karata kamuzu mukafusa kazamira dakari ndi moyo. Pepesani bambo, pepesani. Bambo, pepesani. Kamuzu anavomera. After 3 days, anapepesa kumtundu wa Malawi. Malawians heard that. Inuyo, take a microphone, call for a press ku New State House, ku Kamuzu Palace. Chitani consider defeat, wish him Peter Mutharika well, wish him well, that you'll work with him, you'll be with him. For the first time, inuyo mukakalepo by his inauguration. Mukakalepo, inuyo ndamene mukapereke ndodo ija kwa Peter Mutharika. Ndukukuzani bambo, mukara a hero. A hero never seen before in the history of this country. And sitizavomereza kuti wina wakesa kupangeni chipongwe ngatena feti ndi moyo. Mukapanga izi lero orumawo. Ndikukuuzani pano bambo Chakwera. Mbalo wanga ndikukuuzani. Mokukondani. Tatenga ni microphone, call for a press conference, announce and accept and concede defeat. You be a hero, and you say you are prepared to work with him to arrange for a program for his inauguration. Mukakalepo, musakanyanya mukakalepo bambo, mukakalepo. You will set a new political direction in this country. Anthu azachita kupitani kunyumba kwanu kuti mzaime 2030. And tisakhala Nyamata anu okupemphererani ifeyo chifukwa zimene mtaonese lero orumawa conceding a defeat like what Dr. Banda did. Anthu aja mama mchita uje makofini Dr. Banda 1994 mu street za Blantyre ambira aja namwalira anamsiyaso Dr. Banda. Don't wish others bad luck, wish others well in life. Naweso zinthu zimakuyendera. Achakwera ndipempha mango osiriso leroro muchite consider defeat orumawa. Sakare 8 days.
make chair wa electoral commission kukhala nayeso hero chomukachita zimene zizi apanga zinthu ndi mtendere mu mtima mwake. Panopo you are trying kuti adi ndi mavuto organize a decision that is to make Malawi a peaceful country, a Malawi that pushes democracy ngati the engine yathu ya political change in the country. That's a political hygiene. That is what we call political hygiene. Ndeno ifeyo tikamanena isi takukondani kwambiri Achakwera. Zose zipaino musamamvere twanyamata utwayi. Twanyamata utu tuli ndi ma interest. Tukuziwa ma interest awo. Inuyo vomerezani mwasiya nyamata chifanthu akwaziwa tu. Kose kumena kubisa ndrama kwaziwa. Ma girlfriend ako wose kumena ali ndi ndrama tu ako azuziwika. Whatever that they are doing, people are following it up. And they will repay all these things. Chifukwa manuma kuti wakale pasogoro ngati mena achitira chinachitiora banda ndani chinakumbize werusha the cane zikali ngoma this word aziwa kuti game hii tiipereke chifukwa people have spoken. Ndeno chonde bambo Chakwera mawawa mwaona ngati ndi mau opanda nzeru mau ochoka kwa munthu amene inuyo maona ngati is useless. Komatu you were closer to me when we went to condole that death yapa boti ija awiri inu ndine tinali mboti ena wonse anakwera maboti ena tukunena nkhani yabwino ya Malawi andi naluza ineyo love ya PP pamene paja mati ndikukonderani inuyo anamba mpipi muja kundinena izi ndizi mpaka anachokamwa mpipi muja chifukwa cha kukonda kwa inu kumene nakukondani mu 2018 sindiponso sana ndifuneso zabwino anthu ambiri anandinyoza kwambiri chifukwa cha inu nde panoponso aundinyoza anthu anandinyoza kwambiri chifukwa cha Peter kwathu kumuzi 2019 anandiuza kuti usabwereso kuno chifukwa chakuti nali ndi inu nimanena za inu anthu akuzomba ena DPP amafuna paka ndiphe chifukwa chani ndikusapota Peter Mutharika chifukwa chani ine ndikunena za Peter Mutharika. Ndeno ine ndimakhala victim kwambiri ndikamanena zinthu koma zinthuzo zimachitika. Ndeno chonde ine foni yanga paka pano Achakwera mumve sana ndipase mai yotamuyo maramatka yoramu kai yotamu I don't know uyu ndani uyu mkuti umene mamvera side mati ndani kaicha ndani kai ndani uyu kai akuisunga ujeni ndiponso pa ndiulule for the first time nthawi imene anabwera ku nyumba kunali mazuja anachita uchipinda kupasura zonsezo kupasura ku pick up autamandifuna kuti kapenda bisala pasi pa bed kunasoma kobiri ambiri amene anatenga. Ndeno zonsezo kuti ndichite claim ndimava chisoni anatenga kwambiri ndalama zimene timapangira business amayi zinatengera $10 alinazo sana nene nde panopo telefoniyo sana ndipase koma tinachita record chifukwa kunyumba kuno kuli CCTV osaja are recorded. We have their pictures, we have clearly shot nazo sana zote tinali ndi mose mnyumba muno mwauje CCTV kuti mbwere pano even muntu wapa gate tili ndi intercom and CCTV imamuunika pa gate kuti ndiwa kutoa out garmoti yake namba imene nabwera kuti wiziwa chose chimene manena mnyumba muno it was recorded. Ndeno pali zambiri koma zonse sinanene nangusungira ulemu a polisi nangonena chabe kuti telephone. Why? Because I know this is our police force, police service. It is serving us Malawian. The duty of police is to maintain peace, law, and order. And I respect that because that is in the constitution. Ndeno Achakwera chonde anthu anandibera makobiri ambiri ine kuno in dollars anandibera zambiri koma zonse sinanene mbale wanga chifukwa ine munthu wankulu zimene nanena nangonena za telefoni mpaka pano sikubwera. Ndivomerezani bambo Achakwera
kuti mwaluza chisankho 2030 muzaimaso apapa anthu azionaso zimene azipanga DPP ifa DPP kuti tikupanga chani anthu azisatira from day one aona mwapanga ichi fuka anthu kukonda kwa anthu kumakhala conditional. It's not unconditional, it's conditional. You do this for us, we love you. You don't do this for us, get out. That is what Malawi has become. Has become kuchita monitoring, budget tracking. Panopo ngongole ya Malawi yafika pa 28 trillion kwacha. Ndi izi simuzita kumafunika anthu ena abwera achite clear nyasi izi chifukwa chacha anthu akulemba kuti governor very innocent mwali yachoke kandanwe very innocent achoke uyu very innocent people, and these are noble people. We love these people. Koma chifukwa chakuti anyamata 10 awa tikwaziwa tikwaziwa numene akuthawisira ndalama panopa tikwaziwa. Ndeno mosiriza maupempha Malawi President Arthur Peter Mutharika wapambana chisankho. Ndeno celebration ikhalika m'manyumba kudikira kuti abwere Justice Mtani amene ndi wokonzeka pakati pano kuti auluse chisankho, komabe zitengera kuti achakwerawo abwere sanga anene maiwe ngakhale lero akhoza kuulusa kuti apita awina mawa anthu mukachita celebration inauguration Tuesday aliyesa zabwere tiitane ma president ena kunja abwere azachite witness either Pakamuzi Stadium or Bingo International Stadium. Mene bode ya Chilima, it was displayed. It was a coffin ya Chilima. Mena namkapira inaonesera kumene kucha. Good morning.